Ngelibandla lengamele tekuchumana, i-Eswatini Communications Commission, i-ESCCOM, lisebentisana nelitiko letekwatisa, tekuchumana netebuchwephesha, libambe umhlangano netinhlangothi letitsintsekako etindzabeni tekusebentiswa kwe-internet, i-Internet Governance Forum, losobanjwa kwesibili lapha eveni. Lo mhlangano inhloso yawo lenkulu kubuka ukuthi live lisebenzisa kanjani i-internet kutfutfukisa umnotfo welive nekucinisekisa kutsi lisebentisa i-internet lekhonsako. Mabhalane lomkhulu etiko letekwatisa, Phesheya Dube, utsi kusebentiswa kwe-internet kushintsha njalo njalo, lokubita kutsi live nalo lishaya imitsetfo letawuhambisana netingucuko letichamuka netebuchwephesha. Lelive li-interconnected. Lelive leli angicabanga ukuthi i-internet i-connect umhlaba wonke, so kumcoka ukuthi nathi sibuke ukuthi bozakwethu bendani ngaphandle, bese nathi-ke siyaku-applya lokho, singabi sesiba isolated. Le policy, njengoba besengishito futhi earlier on, isita ukuthi nalaba-ke labasebenza tona letindzaba tebuchwephesha nako konke lokho bakhone ukusebenza. Umphathi welibandla lengamele tekuchumana lapha eveni, Mvila Wempi Dlamini, utsi live liphindze linemsebenzi wekucinisekisa kutsi i-internet lesebenziswa sive iphephile futhi ivikelekile. The most key aspect that we must ensure is reliance, which comprises of reliability, speed, and security. In order to derive maximum benefits of the digital economy, these elements should remain a priority for everyone here today. This means that the internet we use must be safe, secure, and protected. Kuchubeka nekutfutfukisa tindzaba tekusebenziswa kwayo i-internet lapha eveni, iphalamende yelive lonyaka iphase umtsetfo we-Computer Crime and Cybercrime Act kanye ne-Data Protection Act of 2022. Etindzabeni te-Eswatini TV, kubika Samkelisiwe Khoza ngasikhumbuzo Dlamini, Ezulwini.